J'ai encore un truc à vous montrer. Vous voyez la petite boule de poil là? Bah c'est un lapin de Garenne. Mais est-ce que vous connaissez vraiment tout sur cette espèce? Le lapin de Garenne est un petit mammifère robuste qu'on croise fréquemment en France. Il pèse entre 1,5 et 2,5 kg et mesure en moyenne 30 à 45 cm de long. C'est une espèce très sociable qui vit en groupe au sein de terriers qu'on appelle des garennes. On les retrouve dans les prairies, dans les forêts clairsemées ou encore dans les dunes côtières comme ici en Bretagne. Les lapins de Garenne, ils se reproduisent assez vite. Et oui, puisqu'une femelle peut avoir jusqu'à 5 portées par an et chaque portée peut compter 3 à 7 petits. Reproduction rapide, oui, mais ce qui leur permet de maintenir leur population, d'autant plus que la mortalité juvénile, elle est assez importante. Vous n'êtes peut-être pas sans savoir que la survie du lapin de Garenne est régulièrement menacée par 2 maladies majeures, la myxomatose et la maladie virale hémorragique. Ces épidémies ont décimé des populations entières en Europe. La myxomatose, elle a été intentionnellement introduite en France en 1952 pour réguler les populations de lapins sauvages. En revanche, la maladie virale hémorragique, elle n'a pas été introduite volontairement en France, elle est apparue pour la première fois en Chine, puis s'est rapidement propagée en Europe, arrivant en France en 1988. Sinon, côté alimentation, les lapins de Garenne, ils sont herbivores, ils se nourrissent d'herbes, de racines ou de jeunes pousses.